Мшыбзиақәа! Бзиара убааит! Бзиара убааит, Мымхәыҷ! Шәӡырҩы! Абыржә сахьаауаз, акы сазхәыцуан. Узызхәыцуаз? Абри абжьы! Иарбан уи? Ыы лымҳәеи? Ыы анбасҳәеи? Ааи, ибҳәеит. Ибҳәеит. Иҟалеи нас, ыы сҳәазар? Сазхәыцит. Иҟоума абри аҩыза анбан ҳәа? Мшыбзиақәа, ахәыҷқәа! Бзиара жәбааит! Мымхәыҷ, уара узҿу анбан ы ахьӡуп. Анбан ы? Иҟаҵәҟьоума убри аҩыза анбан? Ааи, иҟоуп, даараӡа ирацәаны ҳхы иаҳархәоит. Шәӡырҩла! Шьыжь игылаз анбан ы ԥыҭк ихәыцуан итәаны. Сҿи снапи сыӡәӡәар сҭахын, аха сацәшәоит асаԥын. Анбанқәа зегь са сырҩызоуп, срывагылоуп сыӷәӷәаӡа, сара сыда, сара сыда ԥсыхәа рымаӡам зынӡа. Анбан аа еиԥшҵәҟьа ирацәаны иаҳԥылозаап. Ирацәаны акәым, аха ирацәаӡаны. Ашәыр, аӡы, аты, атыша. Ари анбан ада ԥсыхәа амам ҳара ҳбызшәа. Еҳ, анбанҵара џьашьахәызаап. Убригьы ииашаны иазгәоуҭеит. Аҳ, сцалароуп шьҭа. Абзиараз! Абзиараз, Мымхәыҷ! Абзиараз, Мымхәыҷ! Абзиараз, ахәыҷқәа! Абзиараз! Анбан ы. Ашәа аҵыҵындра. Шәааи нас амҩаҿ ҳаиқәшәалап, ашәа цәырган иаҳҳәалап, амардарахь ҳаиццалап, цыра-цыра ҳаԥшаалап. Аҵыҵындра ҳақәшәалап, мамауеит ҳәа ҳамҳәалап, иахьырацәоу ҳазцалап, акакаҷқәа.